welcome Ms. Judy Tsai, Director, Network Marketing Solution Management Department, Huawei. 尊敬的各位来宾，大家好！很高兴有机会在台湾宽带展会期间，与在座的各位客户和同行一起分享和讨论华为公司对于未来宽带网络发展的一些思考。相信在座的各位和我一样，在这次展会上印象深刻的是 WiMAX 技术以及 PON 技术的快速发展和成熟，带给我们生活方式的改变。事实上，在过去的3年中，全球各大主流运营商都已经开始发布和加速他们的宽带提速计划。那么理论上，从技术上我们没有任何困难将现在的这个宽带的这个带宽提高10倍和20倍。但是，在这个过程中，对我们不仅仅意味的是机会，也意味着巨大的一个挑战。来看一下，那么引发我们现在宽带提速的主要应用，目前的热点主要是2个，一个是移动宽带，一个是高清的视频 HDTV。那么这2类业务呢，它跟上网用户不同，它属于高价值业务，同时它对网络的这个 QoS 要求质量也会更加高。而且在这个过程中，也跟过去的 TDM 话音时代有巨大的不同。在过去的时代中，我们是可以看得到的，运营商主要做的工作主要是增加覆盖，提高用户数。那么在这个宽带的超宽带的这个时代的话呢，我们更多的挑战是来自于怎么样去降低每比特的带宽成本。因为大家知道，当我们的带宽提速10倍和20倍之后，如果我们还要用以前的技术去建这样一个网络的话，我们是没有办法支撑现在的这样的一个资费套餐和商业模式。所以 IPTV 的这个发展意味也从另外一个角度印证了我们开始进入高清的这个时代的同时，也进入了一个长尾时代。因为 IPTV 它需要一个全新的业务平台，那么如果不能够在这个业务平台上引发更多的增值服务的话，那么独立去部署这个业务平台的成本会非常的高，也许我们永远无法从这个营收上获得它的这个投资回报。那么说那么华为公司将现在的这个超宽带时代所带来的这个对我们的挑战和机会，用3根曲线来给大家做了一个展示。第一根曲线呢是 A 曲线，其实这个挑战更多的是来自于商业模式之上的。应该来讲，大家全球的这个宽带的这个视频业务的发展，我们都能看到它带宽提速的同时，它资费上面只能够提高原来宽带这个套餐上的30%到20%。那么在这种情况下呢，大家部署高清视频更多的是为了提高用户的忠诚度和粘性。因此，如何在这个超宽带的这个网络上提供更强的这个业务，就管道货币化的能力，是我们一个很重要的一个任务。那么第2条曲线呢是 B 曲线 ，B 曲线呢，当然了就是 bandwidth 带宽曲线。那么在这个曲线上面的话呢，我们是需要通过技术的快速提高和发展，能够跟得上宽带技术的这样的一个脚步。第3个曲线的话呢，是我们的成本曲线。刚才我前面已经提到了，如果我们用以往的这个架构和技术去构筑一个超宽带的网络的话，我们是没办法支撑它的商业模式的。因此，这3条曲线的这个优化和这个追随，应该是我们努力的共同方向。先来看一下第1条曲线，就是 A 曲线。我们已经提到，怎么样把宽带网络的这个业务能力抽象出来，变成可商用的这样的一些业务和价值，那么是我们现在一个很重要的一个课题。应该来讲，像 iPhone 和 iPod 的它的这个商业的这个成功，带给我们很多的启示。也就是说，在我们新的宽带的这个业务平台上，我们是否可以引入更强的 widget 这样的一个业务应用，使得我们刚才提到的这样的一些长尾的这个业务，可以在这个业务平台上，通过电视机这个屏幕提供给我们的这个最终使用者。
那么此外的话呢，大家知道像精准广告这样的一些能力，其实对于电信运营来商，它是有天然独特的这个优势的。一方面，我们知道用户的在线时长，那么他看了什么样的节目，他看了多长时间，以及他在哪里接入，用什么样的带宽接入等等这样的一些用户属性，我们是最清楚的。如果能在这些已有的这个能力上抽象出来它的这个应用的这样的一个能力的话，那么在这上可以去开展的这个业务就会变得非常的多。那么我们可能今天时间所限啊，没办法所有的都展开。来看几个点，一个点的话呢就是高清。其实从终端和业务平台，就是节目源来看，高清都已经是 ready 的。那么目前在欧洲，包括在亚太，那么所销售的这种高清的终端，70%、80%以上，都已经是在换代了，就是不是以前的这种标清的这种终端了。那么再一个呢，从节目源的这个发展，大家可以看得到，它的这个变化和提高速度也是非常快的。那么在这里边，可能唯一的这个中间的这样的一个承载网络，反而是怎么样去支撑高清视频快速发展的这样的一个瓶颈。在这个平台上面，刚才我们提到了，我们完全是可以借鉴这样的一些已有的互联网成功的模式，来优化我们的这样的一个宽带网络。大家知道，当我们宽带提速之后，我们必须要提供更多更强的这样的一些应用给我们的最终用户。那么在这个过程中的话呢，实际上我们是有一个屏幕是可以去占领的，这个屏幕就是电视机的屏幕。大家知道，其实计算机呢，并不是电信运营商的一个展示的一个终端，它更多的是互联网的一个终端。那么对于运营商来说，我们做的更多的工作，主要就是把用户接入到 Internet 中去。那么像 App Store 这样的一些模式的发展，使得我们的移动运营商也渐渐失去对手机屏幕的这样的一个业务控制权。在这个过程中，唯一还有应该说还有一个比拼的这样的一个空间，就是电视机的这个屏幕。那么事实上，在很多宽带的这个运营商里边，它在提速的时候，它提高的不仅仅是宽带就接入到 Internet 的这个带宽，更多的它要提高的是它接入到自营的这个高价值业务里边的这个带宽，这边包括移动宽带应用，也包括高清视频的这样的一个应用。那么在这个过程中的话呢，有两个非常关键的一个部件，可能是我们以往的这个宽带网络所没有涉足到的。一个呢，就是在家里边的这样的一个业务网关。以前我们的宽带用户到了家庭，只有家庭网关这样一个点，但在这个过程中，我没有办法把我的业务推送到我最终的这个大屏幕上面去。那么可能我需要有一个这样的一个业务网关。这个业务网关呢，它会把机顶盒的应用以及一些接入网关，包括组网，就无线组网的这样一些应用集成到一起。同时呢，它具备很好的这样一个高清视频的一个处理能力。这是第一个部件。那么有了这个部件之后，也是不够的。刚才我们提到了，如果要想在这个上面引发更多的这样的一些增值服务的话，我们必须有一个开放的这样的一个就是类似于 App Store 的这样的一个业务平台。那么有了这两个平台之后的话呢，我们是可以把我们高清的这样的一个视频内容、广播、点播以及精准广告等等，包括我们的这个收视率调查等等这样的一些服务，推送到我们的这个最终客户上面。那么在这里再想提一点的就是这个数字精准广告的这个问题。其实，在互联网上，很多网站是依靠广告在盈利的。那么在电视台，这种情况就更普遍了。那么对于我们这个宽带的这个电信运营商来讲，我们是知道用户的这样一些属性的，包括他在线的这个时长，他的访问的节目的这个使用的这样的一些习惯。那么因此的话呢，我是可以把这样的一些增值服务，通过我的这个 SDP 的这样的一个业务平台，提供给我的最终客户。那么在这个过程中，精准广告它的这个商业价值，因为你可以找到你想要的这个人，可以把想推送的这样的一些广告服务就精确的推送给你的这个目标用户，因此它在商业价值上也是比以往的互联网广告还有普通的电视广告
价值会更高。再来看一下成本曲线。成本曲线的这个压力应该来讲是非常大的。当我们的带宽提高20倍的时候，如果我们还要用以往的这个技术去部署这个网络的时候，我们是得到的是一个成本代价非常高的这样的一个超宽带网络。那么这个并不是我们现在所希望和追求的。那么在这一点上，公司提出了2个很关键的一个概念，就是怎么样通过这个网络之间设备的这个协同，来降低它的这个部署成本和它的这个组网成本。那么在这个过程中，除了网络架构层次的这个减少和优化，我们还会从业务的这个播放的这个角度找到一些可以优化的这个点。那么对于这个视频流量以及移动数据流量的这样的一个优化，我下面会进一步的阐述。那么此外的话呢，大家知道在承载高价值业务，比如说像移动宽带或者是高清视频的时候，对于现在的 IP 网来讲，它的运维方式是很难支撑的，因为 IP 网络它的这个优点在于它的这个健壮性和它的鲁棒性，但是正是由于它的这个自动路由的功能，会使得它一个点发生故障之后，它的故障会快速的传播。如果我们不能够在这个快速的故障定位上找到出问题的这个节点，或者是找到这个改善这个就是它的带宽劣化的这样的一个点的话，我们很难去保障这样的一些高价值业务的快速部署。那么在这个地方，我们也提到了以用户为中心的可视化的这样的一个业务管理的这样的一个模式，可以更大成本降低我们用户在运维 IP 网络上的这样的一些成本。刚才我们说了，这个要想优化这个网络，必须要从这个网络上承载的这个业务的特征去入手。那么来看一下这个网络上，就是宽带提速以后的这个超宽带网络上承载的这个高清视频。它跟以往的上网浏览是截然不同的。以往上网浏览的话，可能就是下载，然后阅读，然后再打开另外一个页面等等。那么因此呢，它的这个压缩比是非常高的。大多数的这个宽带运营商在它的成网建设的时候，它的这个压缩比都是在1:10以上，就是1:10以上。那么在这个过程中呢，如果我们用同样这样一张网络去承载视频业务的时候，我们发现做不到了。因为视频业务，特别是高清的这样的一个视频，它是长时间在线的，而且它在线的这个包括这个，因为它有很强的互动性，比如说像点播、像频道切换、像时移等等。那么这样的一些应用，都意味着在这样的一个高带宽和超宽带的网络上，有大量的单波流在跑。那么这个的引发的问题是，当我们可以部署一张超宽带的接入网的时候，我们可能没有办法去部署一个超宽带的程域网，因为压缩比可能只有1:2或者是1:3了。那么怎么样去优化我们的承载网的成本，就建设成本，是我们这个重中之重。而且大家也可以看得到，在这个过程中，当我接入带宽的这个线性增长、快速增长的时候，对于程域网来讲，它可能都不是一个线性增长，而是一个指数增长的问题。那么这个问题就是刚才我说的，在程域的这个汇聚这个层面上面，一个是大量的一个单波流量，那么再一个呢就是压缩比的变化所造成的，所以它跟以往的方式是不同的。那么我们看在这个里边的这个通过协同，就是网络和存储的这样的一个协同，以及网络和应用的这个协同，可以给我们带来程域网的这个部署成本的这个降低，是一个什么样的一个方案？应该来讲，现在存储宽带宽已经是在电信行业已经是有很大的这个共识了。一方面，我们做了一个研究，就是即便是互联网上这么丰富的这个内容，那么它在这个吸纳它的用户的时候，也是20%的主要的节目源吸引了80%的这个客户。那么这个定律依然是成立的。那么这个定律成立的同时，也就意味着我可以把这20%的内容可以存储到程域更靠近用户的这样一个地方，也就是说从骨干网的这个位置下移到这个接入汇聚的这个点上。那么在这个点上的话呢，一方面通过我内容存储的下移，可以使我的这个程域的这个流量能够在内部得到一定的缓解，同时它也缓解了对骨干网流量的，就是对骨干网带宽的一个冲击。另外
外一个呢，刚才我们也提到，就是在这样的一个高带宽的一个网络里面，有大量的这个高清的单波流都在存在，因为它每一次你的这个时移，包括你每一次的这个频道切换，都意味着这样的一个变化。因此呢，如果在我们的设备上面，比如说我们的汇聚设备、我们的 OLT 这样的一个接入的这个设备上来看，我们都是可以看得到，怎么样去把我们的这个设备和存储的这个能力结合到一起，来降低它对这个更高网络带宽的这样的一个获取。那么再一个就是固定移动融合的这样的一个宽带网络，我们能够看得到，当数据卡业务的大规模部署的时候，我在用以往的这个宽带移动承载的这种方式去建的时候，也有很大的挑战。因为我们看到，不仅仅是我给大家一个数据，就在欧洲，一根铜线的租用的这个月租费大概是10欧一个月，但是在一个1万基站的这样的一个租用费，它就是要达到600欧。因此的话呢，如果我们不能够把这个移动数据卡这样的一些流量分流到这个固定宽带上面来讲，那么对传统的这个3G 和 LTE 的这个网络来讲，应该也是一个流量的一个灾难。那么再一个就是骨干网，在骨干网上，现在大家有一个共识，就是路由器和波分的这样的一个扁平化的一个组网。但是大家知道，即便是在骨干网，我们的路由器所充当的这个作用，仍然主要就是转发。而在每一个节点、每个转发节点上，有80%的流量是穿通流量，也就是它要只是过一下这个点，它要发送到另外一个节点上去。因此呢，如果你在每个节点上都是要上下波分、上下路由器的话，意味着就是时延、溜包和抖动。如果我们能够把这个点到点的一些流量在光层就 lambda 这个层面直接 bypass 掉的话，对我们骨干网流量的优化也会有巨大的帮助。那么最后来看一下的就是我们的这个 bandwidth 曲线。其实这个曲线更多的是考验的是厂家的一个技术能力和它的这个研发实力。应该来讲呢，在这里边我想提醒，就是可能最重要的几点，就是我们部署一个网络时，它的这个平台和它的这个基础网络的这个演进的这样的一个能力。比如说，对于光纤的这个 ODM 来讲，我们现在可能是一个G-PON或者是1PON网络，未来它要演进到10G-PON ready。那么在这个过程中，我们的滤波器是否能够支撑？是否能够支撑其中，比如说一个G-PON的一个接入，其中只有20%的10G 用户，然后剩下80%的G-PON 记忆的这种用户呢？那么这些都是一些问题和挑战。同时，包括我们在程序的每一个节点上也是如此。如果在每个节点上，这个设备的这个平台容量是不具备可升级和可扩充的话，那么它在后续的这个网络里面，它的这个价值也会逐渐降低。那么综上所述的话呢，我们对于这个3条曲线，其实大家可以看到是有一个优化的，特别是在 A 曲线和 C 曲线里面，就是一方面通过把这个宽带网络的能力抽象出来，去增加它货币化的这样的一个能力，去提升我们的盈利能力；另外一方面呢，是通过各种各样的协同还有分流的这样一些技术，来降低我们的这个超宽带网络的这样的一个部署成本，以及我们对这个带宽曲线的这样的一个技术追随。那么这个呢，是我们的这样一个共同的一个目标。那么最后我想说呢，对于诸多的应用，包括互联网的、包括电信网的，以及包括移动网络的这些应用来讲，以及它的这个大量海量终端来说，对于我们中间的这段承载网来讲，可能很多人都把它看成一个黑盒子。那么即便它是一个 pipe， 即便它是一个管道，那么在这个过程中，我们更多的也是要强调它的这个成本能力和它的这个盈利能力，构筑一个真正的 IP 的一个轻管道。那么这是我们共同的目标。那么华为公司在过去的1年里面呢，我们是陆续发布了业界最全的这样的一个 IP 端到端的这样的一个网络。那么也由于这些网络的一些创新应用呢，获得了多次的这个 Innovation 的这样的一些创新奖项。那么我们希望呢，能和在座的各位客户和我们的同行一起携手，共同来建筑我们一个可持续发展的这样的一个良性的一个超宽带网络。我的演讲就到此结束，谢谢大家。
今日はコンペティション&チャレンジを e-pon& 天秤 e-pon ということでお話をさせていただきます。まずはじめにブロードバンドアクセス、オプティカルアクセスのトレンドについてお話ししたいと思います。まずブロードバンドアクセス全体について見てみたのがこのパイになります。これで、世界で大体2億6000万のブロードバンドアクセスユーザーということになっています。これはいや、どっかさっき4億と聞いたなという話もあるかと思いますが、実はこれはソースが OECD ですので、中国が抜けてます。ということで、4億というか、2億6000万というかのブロードバンドアクセスユーザーの中で、光アクセスのサービスというのはまだわずか 10% しかないという状況になっています。ということで、ブロードバンドアクセスサービス自体まだこれからどんどん伸びますし、さらに FTTX サービスはその中で伸びていく可能性を秘めているということで、光アクセスのサービスというのはこれからまだまだ大きく伸びる余地を残しています。で、次にこの 10% の中、光アクセスの部分だけを見てみたのがこちらのパイになります。現在大体光アクセスサービスのユーザーが4000万で、その内訳を見てみますと、そのうちの 80%、3000万以上がアジアに住んでいます。さらに実はこのうちの約半分、1600万が日本に住んでいる形になっています。で、北米、アメリカはここ1年大きく光アクセスサービスの加入者を伸ばしていますが、それでも現在で 10% 強、ヨーロッパはまだまだこれからという状況になっています。で、次に非常に光アクセスのサービスの加入者の多い日本の状況というのを見ています。日本の世帯数が約5000万あります。そのうち約3100万人がブロードバンドアクセスサービスのサブスクライバーになっています。すでに 60% がブロードバンドアクセスに加入しているという状況になっています。で、さらにそのうちの半分、日本全体から見ますと、大体3件に1件くらいはすでに光ファイバーで結ばれているという状況になっています。ここで少し見方を変えて、世界で提供されている光アクセスサービスがどのようなテクノロジー、技術で提供されているかというのを見たのがこのスライドです。最も今光アクセスサービスが進んでいるアジアを見てみますと、ここ台湾、中国、日本、そして韓国、すべて G-PON あるいは E-PON でサービスされているという状況になっています。東アジアは圧倒的に E-PON のエリアになっています。北米はもともと B-PON でしたが、今 G-PON に変わりつつあります。で、ヨーロッパはポイント2ポイントないし G-PON になっていくという形で大体世界が3つに分かれているという状況になっています。ただし先ほども言いました通り、光アクセスのサービスは東アジアが圧倒的に進んでいるということで、全体を通して見てみますと E-PON でサービスされている部分が大体 60% 程度、 G-PON でサービスされているのは 20% 弱という形になっています。で、これから後で10ギガ E-PON という、今の E-PON のさらに10倍のスピードの技術についてお話ししようと思ってるんですが、まだ E-PON ないしは光アクセスっていうのもまだ 10% 程度しか提供されていないという中にあって、一体そんなにバンドウィルス帯域というのは必要なんでしょうかという話もあるかと思います。そこでどんなアプリケーションがあるかというのを挙げてみたのがこの図になります。まず家庭用のアプリケーションで見てみますと、これも先ほどすでに話ありましたけれども、ゲームというものがあります。例えば任天堂の Wii というのはすでに300万台以上がネットワークに接続されていて、ゲームによっては数メガのバンド幅を使って実際にゲームを進めていくというような形になっています。それから IPTV、
ここ台湾では MOD というサービスがあって70万くらいの加入者があると伺ってますが、日本ですとNTT さんが提供されている光 TV をはじめとしていくつかの IPTV サービスがあって、全体として加入者が200万くらいすでに存在します。で例えば光 TV のサービスで言いますと提供されているチャンネルが70チャンネル、そのうちの3分の1以上がハイディフィニッションのテレビになっていて、1チャンネルあたりで十数メガを消費するという形になっています。でさらに1軒の家にはテレビが複数台ありますということで、例えばお父さんとお母さんが他のテレビを見てるかもしれないし、子供はさらに違うテレビを見てるかもしれない。さらにビデオデッキは他の裏番組を録画しているかもしれないということで、一家で HDTV を3本も4本も同時に見るということが普通に起こってくると考えられます。さらにビジネスの分野で言いますと、現在SaaS ですとかオンラインストレージですとか、よりネットワークの帯域を必要とするビジネスモデルというのがたくさん出てきています。でさらにビデオコンファレンス、これも臨場感を上げるために非常に大きなディスプレイに高詳細の画面を出して、まるで隣に人が座っているかのようなテレビ会議ができると。そうしますと帯域幅としてはもう100メガ近い帯域が必要となってきますと。さらに最近出てきているのはデジタルサイネージですとかデジタルシネマ、これになりますとリアルタイムで送ると数百メガの帯域を必要としてきます。ということでやはり今の1ギガでは足りない、さらに10ギガのアクセス方式が欲しいという状況というのは出てきています。でこれまた日本の例ですが、実際もうキャリアさんはすでに提供している帯域をどんどん増やしていますという話です。もともと日本で光アクセスのサービスが始まった時、大体各加入者にはベストエフォートで100メガの帯域が割り当てられました。しかし最近キャリアは100メガ以上の帯域を割り当てるようになってきています。ここに出ていますのはキャリアがインターネットで宣伝しているウェブページなんですが、200メガですとか1ギガといったサービスを大体60ドルとか90ドルとか月々それくらいのかなり求めやすい値段で提供されています。ということでやはりどんどん提供する帯域も増えてきているという状況があります。これはまた日本の例ですが、日本のブロードバンドアクセスのサービス、これはどういう方式で提供してきたかっていうのを示したのがこの図になります。でこれは大体外観して見てみますと、1990年代後半、これが ISDN でした。これは2000年代前半になるとこれは ADSL、 2000年代後半 GPON と大体5年ごとに新しいテクノロジーが使われてきています。ということは多分2010年代に入ると次のテクノロジーが出てくるのではないかと思われます。で多分それは 10G であろうと思われます。で次に 10G について概観してみたいと思います。まず10G 一体どんなことが求められているのかと、もちろん10ギガという非常に広い帯域を求められているわけですが、それにプラスしていろんな要求があります。一つはまず今現在 EPON の技術というのはフィールドで2000万以上の回線が実際に使われています。そうしますとその2000万の EPON のシステムというのはそのまま 10G EPON に非常に容易に移行できなくてはならないと。そうでないとキャリアさんは一から全ての設備を打ち直さなきゃいけないということで、現行の EPON からの移行というのが非常に大切になります。そのためにまず10ギガ EPON システムというのはロスバジェット、現行の光の線路、光ファイバーの線路というのはそのまま使えなきゃいけないと。そのためにはロスバジェットというのは現行の EPON と同じか、あるいはそれ以上でなければいけないということがあります。さらにポンシステムの問題として1本のファイバーの先に32台ですとか64台ですとか多数の ONU がぶら下がっています。でこれをじゃあ
ある時1ギガから10ギガに置き換えようとして1日で32台64台の ONU を交換することができるかとそれはもう非常に難しいです。ということで順番に ONU を置き換えていきたい、1ギガから10ギガに順番に置き換えていきたいという要求が出てきます。これは何を意味するかと言いますと、10ギガ EPON の OLT というのは1ギガの既存の今ある EPON の ONU と新しい10ギガの EPON の ONU、 これを同時にサポートして通信できなければいけないと、こういう要求が出てきます。でもちろんエコノミカル、非常に経済的であるということも重要です。確かに10ギガ EPON というのは既存の1ギガの EPON に比べて10倍の帯域を提供するんですが、だからといってその機器が10倍の値段になってしまうということでは誰も使えません。ということで10倍の帯域を提供するんだけども価格は今とあまり変わらないという、メーカーにとっては大変厳しい要求があります。でもちろん今の地球環境を大切にというトレンドの中でエコロジカルである必要もあります。10ギガ EPON システムというのは消費電力を非常に抑えなければいけないと、これはもう大きな要求になっています。で10ギガ EPON の標準化状況について見てみたのがこのスライドです。ポンシステムの標準化というのは2つの段階で行われています。1つが IEEE、もう1つが ITUT ですね。で IEEE の方で標準化が行われているのが10ギガ EPON システム。これは2006年くらいから標準化が始まって、つい先頃今年の9月に標準化が終了しました。これによって今上り下りとも10ギガの対象型システム、下りは10ギガだけども上りは1ギガのままの非対称の10ギガシステム、この2つのシステムが標準化されて、あとはもう製品を待つばかりという状況になってきています。一方 ITUT の方、こちらはGPON の後継として XGPON の標準化を今年から始めています。でまずは下りは 10G、上りは 2.5G の非対称の XGPON1 を、来年標準化完成をめどに標準化作業を進めていると。さらにその後上り下りとも 10G の XGPON2 の標準化をしようと計画しています。ここで簡単に10ギガ EPON システムというのはどのようなものかと説明したのがこの図になります。で、10ギガ EPON システムはここに書いてます。10G ベース PR10、あと PR20、PR30 と、3種類の規格がありますが、どれも基本的には同じ仕組みになっていますと。でこれは全て既存の EPON システムですとか、あとは下りの RF ビデオと同居できるように考えられています。でどういうふうに同居するのかと示したのがここの波長の使い方のグラフなんですが、下り方向の光の使い方を見ますと、現行の EPON が1480から1500ナノの波長帯を使っています。でさらに1550から1560というところは RF ビデオが使っているということで、この辺りを避けてどっか10ギガの信号を通さなきゃいけないということで、1575から1580ナノというところにもう一波割り当てて、これを10ギガ EPON の下りに使っています。で上りの方はどうするかなんですが、上りというのはもともと既存の EPON システムでも複数台の ONU が同じ波長を使って自分割でアクセスするという形にしてますので、これは 10G の方もそれに乗っかります。ということで基本的には同じ1260から1360という波長帯を使って既存の ONU と自分割で線路を共有するという形になっていますが、既存の ONU がファブリペロレーザーを使うということでかなり幅広い帯域を割り当てられているのに対して、10ギガ EPON ではもう1260から1280という狭いところに帯域を押し込めて波長幅を押し込めてしまって、将来はもう少し上の方を別なアプリケーションに使えるようにということで上げています。で、次ポンテクノロジーをちょっと比べてみた表で、見ても数字ばかりで面白くないんですけれども、パッと見て一番上のところはチャンネルインサーションロス、パワーバジェットとか言われてるんですが、この辺り各
E ポンですとか G ポンですとか10ギガの E ポン XG ポンそれぞれにいろんな仕様を規定しているわけですが、現在メジャーな製品は大体ロスバジェットにして、28dB から 30dB 前後そのあたりで大体統一されてしまっていると、どの方式を使っても大体ロスバジェットチャンネルインスタンションロスでは 28dB から 30dB くらいで収まっているでしょうと期待することができるかと思います。でそうしますとどういうことが起こるかといいますと、分岐数は各仕様によって16分岐以上であるとか64分岐であるとか、いろいろな規定の仕方があって各メーカーについてもうちのは128分岐できるよとかあいつらは16しかできないよとか、差別化の対象の数字になってるんですが、現実はどうかと言いますと、大体どこのメーカーでも分岐は32とか64くらいはできると。で128や256できると分岐できると言ってる人もいるんですが、パワーバジェットが28から 30dB くらいという中にあっては、例えば32分岐するともう大体20キロ飛ばすのが精一杯と、64分岐すれば局者と加入者の間の距離というのは10キロくらいがせいぜいでしょうということで、実はあまりたくさん分岐できますよということは意味がないと。これも残念ながらどの技術を使ってもどのメーカーのものを使っても実は分岐数は一緒ですというのが現実のようです。であと局者と加入者宅の間何キロくらい結べるか、これは標準でいきますと大体10キロから20キロつながりますというのが標準ですと。でただしE ポンとか G ポンですと大体60キロくらいまで、E ポンですと場合によって80キロくらいまではつながりますという話もありますが、これも気をつけなきゃいけないのは、間にアンプでも入れればいいんですけど、そうでない限りは60キロも飛ばせばもう分岐できないと、ポイントとポイントで60キロつなげますというようなことで、実質的にはあまり意味がないことかとも思います。であと10ギガ以降実際にフィールドでお使いいただくためということで用意したのはこのスライドです。まずじゃあ10ギガ以降本当にキャリアさんは使うつもりがあるんだろうかというところで書いてみたんですが、まず中国電信さん CTC ですけれども、すでに10ギガ E ポンの相互接続テストを開始されています。すでに7月に第1回行われて非常に良好な結果を得られたと伺っています。でさらに引き続き何回かの相互接続テストを行われて、もう来年にも10ギガ E ポンをフィールドで展開されるというような話を伺っています。あと日本の NTT さんですが、これまで10ギガ E ポンの標準化ということで非常に頑張ってこられましたと。で、標準化も一段落したところで、近い将来10ギガ E ポンを使われるのではないかと推測しています。さらに北米ですけれども、北米は今テレコムキャリアさんが G ポンで加入者をどんどん伸ばされているんですけれども、一方でMSO さんの方はG ポンではなくて E ポンですとか10ギガ E ポンに非常に興味を示されています。ということで今後近い将来北米でも10ギガ E ポンが使われる可能性が高いと見ています。これは弊社の例ですけれども住友でも10ギガ E ポンまだ製品ではありませんが、評価機レベルではもうすでに完成させています。でここにあります通りOLT を1台用意して、そこから光ファイバーを伸ばすと32分岐して、ここで10ギガの ONU、 さらに既存の今使われている1ギガの ONU を一緒につないでそれぞれ通信させるということに成功しています。で PR30 という、最も光の使用の厳しいもの、これをもうすでに実現していますし、必須項目となっているフェックもうまく動かしてますと。でスループットとしても理論限界 8.7 ギガ BPS というのを出しているということで、技術的にはもう製品にできると。あとはこの後も出てきますけども価格コストという状況になっています。で実際に10ギガ E ポン、欲しい人もいると、技術的にはあるというところで、じゃあすぐ製品出せるかというと問題は、現在今日
10ギガイーポンの製品を作ると非常に高いという問題があります。でどれくらい高いか、大体の感じでいきますと、ONU で言いますと今 ONU をこれくらいのコストで作れるとすると10ギガとっても大きい倍以上のコストがかかるでしょうと。なんでそんなにコストがかかるんだっていうのを見てみますと、光トランシーバー分とにかくこれが高いというのが現状です。でなぜ光トランシーバーが高いのか、もちろんこれスピードが10倍速くなってます。でこれはどういうことかと、例えば同じ送信機を使ったとすると受信側10倍スピードが速くなると信号の強度というのは10分の1になるということでやっぱり10倍受信感度を上げなきゃいけないというところは非常に大変ですと。とはいえ全く新しい特別な技術を使うわけでもありませんし、10ギガになったからといって中にダイヤモンドを埋め込むわけでもありませんということで、地道なコストダウンの活動を進めてアフォーダブルなキャリアさんに買っていただける価格にできるだけ早く持っていこうと努めていますし、多分競合の他社さんも今それで頑張ってらっしゃるところかと思います。で、最後ですけれども、EPON という技術は光アクセスのマーケットで 50% 以上、今 60% くらいのシェアを持っています。で EPON のディプロイメントは主にアジアで行われています。でアジアというのは今光アクセスの加入者というのは急速に増えてきますから、それに伴って EPON のサブスクライバーというのも非常に勢いで増えているという状況になります。で10ギガ EPON システム、この標準化っていうのはもう今年の9月に完了しました。で中国電信さんなどではもうすでに10ギガ EPON の機器の相互接続テストも始まっています。で、弊社も含めましていくつかのメーカーではすでに10ギガ EPON の機器の試作機がすでにできているという状況で、あとはキャリア様に買っていただける安価なシステムをいかに早く作れるかという状況になってきています。一方 XGPON の方も標準化がすでに始まっていまして、来年にはまず第一般として非対称の下りは10ギガ上りは 2.5 ギガのシステムの標準化が完了する予定です。以上です。シェシェ。这个 FEC Forever Correction Resolvement，你上面讲的说是 well more than 6，就说是比6个 dB 还要好。这个我想请问一下，你是算出来的，还是经过实际测试，在实际的官网上测试的？你怎么得到这个数目 This is actual test results. Actually， 实际的 result 你是实际在 lab 测试，还是在实际的 deployment network 上测试的 So, yes. 哪一个？在实验室测试的。你有没有在实际的 deployment network 上测试？実際のネットワークではまだしてません。ラボの中のネットワークです。目前还是在实验室的阶段，还没有在实际的 network 上面测试。对，我再想澄清一下，你讲的这个6个 dB 是 optical gain 还是 coding gain？ 就是。それではオプティカルのゲイン。Optical gain。That's good。我这边有问题我想问一下，就是说早上这个野村总和研究所，他有说到 NTT 已经提供200 Mega 上网服务。Sumitomo 是 NTT 的最大供应商。
那我不知道怎样达到200 mega， 还是用 G 炮吗？不是用 E 炮吗？有用到 10 G 炮吗？哎，还有它的分叉，就 splitter 要怎么设计？まずスプリッターについては弊社もスプリッターのメーカーの一つでありますが、基本的にはNTT さんが作られ導入されているので、ちょっと私は知りません。因为他说这个 splitter 呢，他们是他们的供应商没有错，但是 NTT 用的 splitter 应该是他们自己的，所以。我意思说，它有200 mega 啊，它用 G 炮，不用 E 炮，只有 G 炮嘛。那它要用户200 mega， 它的 splitter 要 GB 级的 splitter。一除下来哈，超它就是顶多到50 mega， 那怎么达到？那50个用户而已。那怎么来提供这种 cost 这么高的那个宽频200 mega 上网？NTT さんはE ポンは32分岐で使われています。で、200メガのサービスというのはベストエフォートです。ですから常に200メガが使えるわけではありません。NTT 他们所提供的这个是32分岐点，分叉点。那另外你提到的这个200，他说这个是 best effort， 就是说最好的时候是200，并不是随时都是200。最好的时候怎么达到？别人没用的话，也只有一个世界。どちらかというとそれは NTT の方にお答えいただく方がいいかと思うんですけれども。是不是说要达到200 mega， 这个 splitter 只能分顶多5个 splitter 而已，1比5而已。ですから先ほども言いました通り、あくまで200メガベストエフォートです。他の人が使っていなければ200メガ使えると。他の人がみんなたくさん使っていれば大体30メガしか使えません。他说，因为他的这个系统是200那个 best effort， 就是说没有别人在用的时候是可以用到200，但是如果有人用的时候，可能也只能够用到30。他说应该早上那个 NTT 在的时候，应该可以跟他问一下。Any more questions on the floor? Okay, well, thank you, Mr. 谢谢。Bashir. 我今天要讲的是世纪EPON，里边呢有好多就是技术的因素，我不能就是完全都谈了，所以就看好我尽量就谈到一定的主要的技术方面的，其他的要谈到启动的一些因素，在 10G EPON 之后可以回答一些问题关于具体技术方面的，因为时间也有一定的限制，我还是结结巴巴说的中文，我就是以英文为主了，就是来介绍，请原谅啊。So just briefly, I'll introduce Technova so you understand who we are and our perspective. We are a leading semiconductor manufacturer in the area of PON technology. We focus specifically on EPON, not because it's religion to us, we only do EPON. We've gone through different considerations about whether or not to support GPON as a technology. For a lot of the reasons that I'll present in my presentation, we've decided as a company strategically to move forward with EPON. We're headquartered in San Jose and Petaluma, Silicon Valley, San Francisco. We have a large market presence. We represent about 90% of the FTTX deployments and OEMs worldwide. Specific to today's topic, we were one of the founders of the original 802.3AH, the 1 gig EPON IEEE standard. Our chief scientist was the chair
of the IEEE 802.3 AV, which is the 10G standard for EPON. So you'll see my total market forecast for PON subscribers is a little bit different than some of the numbers we saw today. So let me explain where the difference comes from. Before I came here, I'm based in Beijing. Before I came here, I spoke with China Telecom and China Unicom to get updates on their subscribers. They publicly announced some of the large tenders. China Unicom, for example, had a tender for 11 million subscribers. In addition to those publicly announced tenders, each province in China also has their own tenders for EPON deployments. Those are substantial. I was actually surprised by the numbers. There's currently 25 million subscribers based on EPON in China right now. There's already capacity for over 30 million installed. By the end of this year, they expect total subscribers to be somewhere between those two numbers, 25 and 30 million. So you'll see larger numbers than what I represent in PON forecasts, but I think that's the major reason for the difference. Importantly, if you look at that, especially with these new updated China numbers, that's mostly in Asia, is where PON is coming from. Maybe it's hard for me to say this as a North American, but this is really a technology that's being driven in Asia, not by North America, not by Western Europe. I'm not just talking about EPON, I'm talking about PON in general. The numbers are coming from Asia first, and very substantially. PON has reached critical mass based on deployments in Asia, and primarily on Asia. Beyond that, if you look, the large majority of those subscribers are EPON. Obviously, Teknova is very happy to see this. This is part of the reason why we think there is a business for a company like Teknova's that focuses specifically on EPON. We could quibble over some finer numbers on it, but of all FTTX deployments for PON, looking at networks that have over 50,000 subscribers, I didn't try and count small trial deployments, you have around 52 million subscribers based on EPON by the end of this year. It's about 90%, more than 90% of all PON deployments. You'll hear us talk, not just Teknovas, but people in the industry, focus a lot on some specific places in Asia. There's a very clear reason for that, and that's of Asia driving PON deployments. There are 4 places that have really launched PON early and are very significant, not just in creating the total numbers for subscribers, but creating the ecosystem that's built around it. Right? So between China, Korea, Japan, and Taiwan is also important because it was an early innovator in PON technology. That's about 85% of the market right there. These are total broadband subscribers that I'm showing here, but it gives you an idea about how the markets break down. Japan and Korea are already replacing their copper broadband subscribers with fiber. China is in enormous numbers developing new fiber subscribers. So this is a snapshot of what's happened in the industry in 4 different aspects. The PON standard for EPON started in 2004. It was around the same time that GPON started the initial GPON standard. You'll see there's been some steps along the way. I'll talk more specifically about what's going on with the .3 AV, the 10G standard. Maybe one significant point is the 2.5 gigabit EPON. It was standardized in China. It's also deployed in Japan, Korea, and China. This was the most significant driver for getting the technology to work. A standard is only that. It's a standard. If no one uses it, it doesn't really drive innovation. It doesn't drive the ecosystem around a technology. EPON hit commercial deployment primarily because of Japan already in 2005 with 1 million subscribers. This drove, 1 million subscribers drove a lot of other activities. It drove optic vendors to develop optic solutions for EPON. It drove carriers to start looking at sophisticated management solutions. It drove carriers to start looking at interoperability. And I think that's probably one of the most critical points. And we've only grown from there, right? Somewhat exponentially, already up to 50 million subscribers this year. Interoperability was driven very early. It's one thing to have a standard for interoperability. As carriers know,
It's another thing to actually realize that and get vendors to cooperate and solve all of the little technical problems that create a very long process. Interoperability was realized already for 1 gig EPON in 2005, 2006. It's fully interoperable in several deployments, Japan, Korea, China. Also down to the chipset level, which is pretty significant. If you look at another indication of the maturity of a technology, EPON is in its 5th generation of chipset development. It's in its 5th generation of equipment manufacturing. If you compare this with GPON, it's still in very early phases. And a lot, from a silicon development standpoint, in most cases, it's 1st generation silicon for GPON. It's 5th generation now for EPON. And then commercial speeds that have gone along with this, I've already talked about the 3, and I'll talk more about 10G. So 10G status. Some of you may be familiar with the 802.3 AV working group. This was the IEEE standard that put together 10G EPON, standardized this. As a side note, this was one of the only standards in the history of the IEEE to go completely according to forecast. So from what they originally forecasted, from the time it would take, the call for interest in, show up on the screen here, in 2006, all the way through to the standardization, everything went according to schedule, which is pretty amazing. So, but it gives you an idea about, typically things even slip this schedule. I'll come back to this point, right? So this was, just for the standard, this was 36 months. Call to interest through to a finalized standard. Some things happened along the way that let chipset companies start development. If you look in April of 2008, is when the last hardware feature was finalized in the standard. That was enough to let chipset companies like Teknova start development. Once the hardware is firmed in the standard, we know enough that there won't be hardware changes into the silicon itself. So chipset development started in Q2 of last year. We had early system demonstrations off of the FPGA models already in 2008. And again, these are not vendors coming up with their own imagination of what 10G should look like or inventing it. These are vendors that are working off the IEEE standard demonstrating. We had the first 10G chipset IOP. This is Sumitomo-san had introduced this. It took place at China Telecom. It's gone very well. This is going in different phases. But also a good indication of the maturity of not just the standard, but what the system vendors are building around this. You had the actual standard ratified. There's a political process between the final technical decision being made and this being accepted into the 802.3 body of standards itself. That was that process at the end. That finalized in September. One other note I'd like to make about this, and I'll come back to this point. So the standard itself was 36 months, start to finish, call to interest to a complete, finalized, politically negotiated and accepted standard. You have another year before you start seeing deployments, right? So 10G commercial deployments will not happen until the middle of next year, Q3 of next year. Mass market deployments, real acceptance, commercially viable, fully developed products, commercially implemented is 2011 in any scale. So you're talking about 50 months from the call to interest for the standard to real commercial viable mass market product out in deployment. So let me talk a little bit. There's a lot of things that were very creative in what the IEEE did in putting the standard together to ensure interoperability. The IEEE has a few rules in creating a standard. Usually it's a multiple of 10, so they went from 1 gigabit to 10 gigabits. They very importantly have a standard which the ITU doesn't adhere to in putting together new technology standards is cost. A new version of the standard should not be more than 3 times more expensive than the commercially mature and implemented version of the technology today. So IEEE spent a lot of time thinking about not just how do we make this backwards and forwards compatible, but how do we do it in such a way that this is going to be commercially viable for the carriers that are deploying it.
So let me explain a little bit about how this was implemented in the standard. You have, for a legacy ONU, 1 gigabit up, 1 gigabit down. Same thing would be true for the 2.5 gigabits. It's the same standard, just double speed. But a 1 gig legacy ONU is using the 1490 lambda for the downlink and 1310 for the uplink. To implement 10G, as this was also discussed, it's a different wavelength downstream. So you're not interfering. If you have legacy ONUs installed and you want to put in, say, a 10G downstream, 1G upstream, you're using a different lambda. 1577 again doesn't violate any interoperability even with overlay. Lets you deploy those new ONUs without disrupting any of the implementations in the field, your subscriber ONUs. For cost reasons, 1310 is the most cost-effective lambda to be using. IEEE thought about this, ITU didn't, that wherever possible, we want to use the 1310, but still maintain interoperability and still maintain existing ONUs in the field. 1310 is still used, but where you deploy a 10 gig symmetric ONU, you're using 1310 time division multiplexed, but just with a different encoding scheme at 10G. So you reduce overall cost in the network. It's significant, and it really did meet the targets. We've had a lot of discussions, Technovus ourselves, and together with our system vendors, with different optics vendors. The option of having 10.1 asymmetric and 10.10 symmetric not only gives you options technology-wise, but also cost-wise, looking at optics. So it shows an evolution path. I won't dwell on the GPON portion of this, but IEEE was religious about the fact that a new generation of the technology not only must coexist, it must not disrupt existing deployments. 50 million EPON subscribers out in the market today. 10G cannot affect those 50 million subscribers as you go to develop onto the next set of subscribers. So let me talk about the market drivers. Why do you need 10 gigabits of a PON technology? One that's been talked a lot about today, and I won't dwell on too much, is IPTV. In some markets, especially when you deal with multiple television viewers in the same household, you're compounding those HDTV requirements. So you're taking 10 megabits more or less, and multiplying it times the number of television sets in the house. And as you can see, there's multiple surveys on this, but you can see how that number is starting to grow with households using HDTV, IPTV, multiply that times multiple users in the house. Right now, this is the largest driver, the MDU market. The costs for 10 gigabit, especially initially the asymmetric, 10 gigabit down, 1 gigabit up, are pretty reasonable. If you do an analysis, especially once this goes into commercial deployment next year, the cost per megabit for 10G EPON is more cost effective than anything else out there in the market. Where you're doing MDU deployments, this is significant in China. Right now, 90% of China's deployments are MDUs. But this is significant in US MSO markets. For Japan, it's maybe 30–40% of deployments. Same thing in Korea. There's still some significance there for high household penetration markets. But MDU is a major driver for this. Wireless backhaul, being able to put not just current generation wireless on your PON, but being able to run 3G, 4G speed wireless networks for backhaul along the same fiber that you're using for access, whether it's commercial or residential subscribers. And a new category I'll talk a little bit more about are the MSO market. It doesn't get a lot of press. We can discuss a little bit why, but the MSOs, especially North American MSOs, are very interested in deploying PON. They are one of the major drivers for some new technology, including DOCSIS as a management layer over top of PON that's driving EPON. Because they're looking at a combination of fiber to the node as well as fiber to the home, the 10G is very significant to them. Again, it's a cost per bandwidth consideration. So who's looking at this? Already from the announcement of the standard from the IEEE,
you have at least, and I say at least because I can only talk about the carriers that I know about, that we're either working with directly, where we have 10G systems in their labs, or ones that we know about. So at least 15 carriers are currently evaluating or testing EPON. Like I mentioned with China Telecom, they're several steps down. They're already testing interoperability amongst multiple 10G systems, multiple chipset vendors. It's not just Asia. There's a lot of testing going on in North America. There's testing going on in Europe as well. So it's unfair to say that North America and Western Europe are GPON markets. There's a lot of consideration now about next generation technologies looking at EPON. The carriers that are testing 10G EPON, at least, like I said, the ones I know of, are the carriers that own 95% of the world's PON subscribers. It includes telecommunication carriers and MSOs, as I've discussed, and also, as I've talked about with CTC, this includes 10G interoperability. This is a real standard, and vendors really are supporting this. Again, I know of at least 17 major system vendors. We could probably go through a list of 50 that we alone Technovus have talked with about 10G, but major system vendors that are really deploying, at least 17 of them, again, Asia, the US, Canada, and Western Europe as well. Those system vendors that we're working with represent the vendors of 95% or more of the world's PON subscribers. So this really does have the attention of the community that is deploying PON from a carrier perspective, also from a vendor perspective. So I talked about, I don't have my time frame on here, but I think I've already shown this, that basically we've got the standard was completed in September of this year, ratified in September of this year. You're going to have 10G EPON silicon, at least from Technovus. I can't speak for others, but I know it's coming. Q1 of next year. From that, we already have systems being built off of FPGA systems and design. You'll have them designed off of silicon starting next year. From a cost perspective, when 10G EPON first comes out, it's really not looking at huge numbers on a per subscriber basis. Maybe initially it's $300 and that goes down pretty quickly. So what I would forecast you'll see in deployments with 10G EPON is it will go after MDU markets, it will go after high bandwidth requirement markets. Some of the MSOs in the US are already deploying EPON for commercial subscribers, areas where they don't have existing last mile plant. They're putting in fiber and they're deploying EPON. As those costs go down, I've got some detailed calculations. Again, there wasn't time to go through all the details on this. But within 2 to 3 years, the cost for 10G EPON go down low enough on a per subscriber basis for real mass market FTTH deployment. I won't pick on GPON too much, but just by contrast, let me put this in perspective. So I talked about before with EPON, the most efficient standard ever run in the IEEE's history took 36 months from call to interest to completion. Even though vendors like Technovus and system vendors started developing before that spec was finalized, you still have a year before commercial deployment, another year before mass market. That's 50 months from a call to interest with a very large vendor community. The 10G EPON, XGPON 1, just formed a standards committee this year. So I won't forecast when it's going to come out. There's a lot of talk about this is going to come out in the final spec in the middle of next year. So that's taking what was one of the most efficient standards ever put together in the IEEE's history and saying we can do it in a year. Our forecasts are that 10G GPON will take at least 3 years to come out. It will take 4 to 5 years before you start to see commercial deployment. So I go back to my initial point, why Technovus as a chipset vendor focuses on EPON. We see critical mass in the current deployments, and we see a very clear and well-defined future for the next generation, which is 10G. We're not alone. The standard committee itself had many members. From a press release that was put out by the collective members, everyone who joined and everyone who wanted to participate in the press release, you had 44 different vendors and carriers. This is a very well-supported standard.
So just to wrap up, I think Technovus pays me an extra $1 every time I say EPON has 50 million subscribers, so I'll say it one more time here. But it really does. There is a very developed ecosystem for EPON in the market. And the subscribers have driven that. Hitting 1 million subscribers and hitting 10 million subscribers built the ecosystem. The system vendors that develop around it, and very importantly, interoperability. And importantly, this is being driven by Asia. This is a new perspective for telecommunications technologies. Most technologies, if you go through the history of telecom, have been driven by markets in North America or Western Europe. This is not the case with PON. 10G EPON further adds to that stability of the market, right? We have a completed standard, but importantly, a standard that's very well supported by vendors, fully backwards and forwards compatible, and of the current providers, system vendors and carriers, 95% of the world's PON subscribers, they're testing 10G EPON. They're looking very seriously at it. You have the existing carriers that are driving this. I didn't talk a lot about it, but the MSOs are very significant drivers of EPON. MSOs in North America and Western Europe cannot join the ITU for a lot of other technical reasons. The standard for 10G GPON really wouldn't apply to the MSOs, so they are 100% in the EPON camp when it comes to looking at standards and mass market deployment. And I think from this point forward, we'll see a lot of cost reductions in 10G EPON as it launches commercially next year, as it launches in large commercial volumes in 2011. So that's the end of my presentation. Like I said, I didn't get into a lot of the technology, but I'm happy to answer questions if you have them. Very interesting. From an FTTH concept point of view, our mission is to accelerate the uptake of the fiber, of the optical fiber access. How do you see all this technology helping the further adoption all over Asia Pacific? From a 10G EPON perspective, I think one of the most important things is just the security it gives. I won't speak to the GPON, but a similar argument could be made that the existence of a next generation technology gives a lot of carriers, right? A CTO making a decision about whether or not to deploy PON is now the right time to do this and deploy fiber. Having a next generation roadmap, I think adds a lot of significant security to that decision. This is something that's been deployed, but it also has a future to it. So I think that drives it a lot. I think as you see higher speeds, overall cost per bandwidth goes down. In countries like China, possibly India's got some different dynamics, but being able to deploy very high volume MDUs can be cost effective in the market and a nice entry point. We saw in Korea, the initial deployments were maybe 50-50, fiber to the building versus fiber to the home. Just by having the market get started that way, carriers competing with each other drove a lot of the fiber to the home. Our competitor has fiber to the building, and he can only offer you this. We have fiber to the home. It became a competitive driver. We're actually even seeing that in China now. That not just for competitive reasons, but for carriers wanting to promote the fact that they're more advanced, actually already starting to jump to this fiber to the home promotion. Any more questions for the last speaker of the day? And by the way, thank you for staying around the extra 10 minutes. Okay, well, ladies and gentlemen, once again, thank you. So this will be all the presentations for Broadband Forum Taiwan 2009. We